Lungdamna Lai Siangtho John a lian 17, a neu 20 pan 26 ciang. Keimah in amaute ading bekin thu kong ngen kei hi. Amaute thuhilhna hangin kei hong um mite tang dingin zong thu kong ngen hi. Pa aw, kei sungah nang na om a, nang sungah kei ka om bangin amaute pumkhat a suah theih nadingun kong ngen hi. Nangmah in kei nong sawl ahih lam leitung in a up nadingin amaute zong eimau sungah omin pumkhat a suah nadingun thu kong ngen hi. Eite pumkhat i hih mah bangin amaute zong khat ahih theih nadingun nong piaksa minthanna amaute ka pia zo hi. Amaute sungah kei ka om a, kei sungah nang na om mah bangin amaute pumkhat a suah nading a kicing ding hi. Tua bangin nangmah in kei nong sawl a, keimah nong it bangin amaute na it hi cih leitung in a theih nadingun nong piaksa minthanna amaute tungah ka pia zo hi. Pa aw, leitung pian ma-a nong itna tawh kei nong piak minthanna nong piaksa mite in zong a muh theih nadingun kei omna munah amaute hong om ding ka deih hi. A diktak a thuman Pa aw, leitung in nang hong thei kei zongin keimah in nang kong thei hi. Nangmah in kei hong sawl na hihna thu zong amaute in a thei uh hi. Keima tungah nong itna amaute sungah omsak in. Keimah in amaute sungah ka om dingin nangma min vanglian amaute ka theisak zo a, ka theisak lai ding hi, cih thu a ngen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.